Gimana sih resep obat batuk tradisional ala Jawa? Berdasarkan Serat Primbon Racikan Jampi Jawi Jilid 2, ada resep obat yang berbeda untuk batuk anak-anak, dewasa, dan lansia. Untuk orang dewasa yang mengidap batuk biasa, bisa diberikan potongan jeruk nipis dan bawang merah 3 bungkul yang dihaluskan jadi satu lalu diminum. Sementara resep untuk batuk yang disertai menggigil, rajanglah daun cabai setelungkup tangan, bungkus dengan daun lalu dikukus setengah matang. Sebelum dimakan, campur dengan irisan kelapa bakar. Sementara itu, resep yang paling enak adalah resep untuk anak-anak dan lansia. Menggolongkan batuk yang diderita anak-anak dan lansia sebagai batuk ringan. Resepnya berupa daun teh, 1 telur ayam, seruas jari kulit jahe, sepotong kecil gula batu, semua diseduh air mendidih lalu diaduk sampai campur, kemudian diminumkan. Tertarik untuk mencoba?